Tsis ua ko, tsis ua ko. Tsis ua ko. Koj pab kwv tawg. Koj kom kuv niam xwb. Tham tsis cas yuav tham, wb tsis tau tham cas tsis txuj luaj. Tham ces tham na, txhob koj kuv niam na. Npab mus qhov twg mus. Qhov teb no kuv tsis ua lawm tab sis mas muaj no tej ko kuv tsis paub, kuv tsis tau kiag tej ko, kuv tsis tau kiag tej ko. Tej ntawd nws tsis muaj. Kuv txiv laus laus li no, kuv tsis tau, teeb qhov twg, teeb qhov twg, leeg ua dab los as, kuv teeb kom tas. Yog koj tsis yus, kuv ib qho li. Ua li kuv teb koj au kom tag, tab sis mas kaj ntug tag kis los sis hmo no tsaus ntuj, nkees nra los mus. Kuv tsis coj tej ntawd, kuv coj kom faib leeg dab xwb. Koj tsis muaj me nyuam, koj me nyuam tsis coj. Teb kuv, kuv ua qhov no tsis tes. Teeb twg ntiav koj txiv tsis teeb ces kuv teeb ntawm lawv teb los xwb. Ntxhais nrab kuv tseem ntos mus ua ko tas, ua ko kiag xwb ntag. Kuv tej no kuv tsis coj. Yog koj ntxhais nrab hnub twg los ces kuv tij li tij cas kuv, kuv tij nkaus hub. Tej no kuv tsis coj. Yog kuv cia kuv tej no neb lub kom tas thiaj zoo los neb hais tso. Tsis nto li niam tuaj lav rau kuv ntawm tom teb mas koj lawm. Lav xwb, tsis hais xwb. Li niam tuaj hais tom luag teb mas koj. Koj lub qhov muag dig tas koj tsis pom luag teb no koj tsis tau leej koj tsis yuav cas thiab. Kuv tseem yuav tod ces koj tsis cia kuv tso tom tsob xyoob tod li. Tus twg pum yog tus twg leeg dab los koj yog vauv no koj ncaj ncees los. Kuv tsis ncaj los mas, koj tsis ncaj. Koj twb tsis yug kuv yawm txiv kuv thiaj li. Kuv tsis yug los kuv tsis coj. Yawm txiv kom kuv luaj kuv thiaj luaj. Luaj los leeg dab thiaj yog. Leeg dab twb tso tag nrho huv rau nej kuv luaj. Koj tag nrho twb tej ntawd kuv tsis teeb los teeb tas na. Yug los koj yawm txiv tsis teeb na. Kuv yawm txiv teeb los kuv yawm txiv a. Tiam no kuv teeb tau npov npov tsis. Yog tias leeg dab ces tsuas paub tias kaj ntug tag kis coj kuv yawm txiv los no koj nyob. Coj yawm txiv los nej nyob. Ib tsam tag kis muaj peev xwm muab kuv yawm txiv coj los mauj rau koj ntag. Mauj tsis tua, kuv teb chaws tuaj ntsia tso. Kuv no, nqaij no kuv ua noj tas lawm. Yog no ces neeg, cia koj neeg tuag koj dab.